Já, heyrðu, við höfum svolítið rætt um leikskóla og eiginlega barnafjölskyldur og börn hérna undanfarið. Hún er hingað komin, hún Anna Mjöll Guðmundsdóttir, sem er formaður fyrstu fimm. Hérna, að því að svolítið rætt um leikskóluna, en það kemur alltaf svolítið fram að þetta eiginlega tengist svona bara hvernig samfélagið býr að börnum og barnafjölskyldunum og foreldrunum, þannig að foreldrunir hafi bara tíma og aðstöðu til þess að geta verið foreldrar. Fyrstu fimm er félagskapu sem að verður til þess að vekja athygli á mikilvægi fyrstu fimm áruna. Hvernig horfir þetta við ykkur? Svona, hvernig samfélagið okkar býr að börnum og barnafjölskyldunum? Já. Við fyrstu fimm við erum svona tæplega 2 ára núna og við sem að erum svona stoppfélagar eigum það flest sameiginlegt að hafa reynslu af því að búa á einhverju Norðurlandana og bara sem foreldrar að þá viljum við bara eiginlega sjá það sem er best gert þar og svona, já, það er svo augljóst að Íslandi er einhvern veginn ef maður líkir þessu við eitthvað svona reikningsdæmi, þannig eins og börnin hafi ekki alveg verið sett inn í jöfnun á Íslandi á meðan að, nei, svona eins og blasir við okkur að á meðan að náttúrulega atvinnu þáttaka kvenna er á Norðurlöndunum gríðilega mikil og það er rosalega jákvætt og gott en það er eins og Norðurlöndin hafi eitthvað nátt samt gert ráð, meira ráð fyrir börnunum til þess að gera konu kleift að fara út á vinnumarkaðan og annað Hvernig en þá það er getur þetta dæmi? svona bara betur hlúið að barnafjölskyldu og þetta er svona fjölskyldu vænni samfélag þannig að eina af okkar bara aðal tilgangur okkar er að gera reyna að gera Ísland fjölskyldu og vænna samfélagi þannig að til dæmis bara samanburðurinn þarna er að náttúrulega fæðingar orlofið, við erum nýbúin að lengja það úr 10 mánuðum, það var 9 og svo 10 og svo erum við loksins núna komin í 12 mánuði sem að hefur bara verið við líði á Norðurlöndunum bara mjög lengi og í Svíþjóð eru 16 mánuði, Noregur 13 þannig að, og svo loksins erum við komin sem sagt í 12 mánuðina og þá er samt þess þetta umönnunabil sem að kalla það bil á milli fæðingarorlofs og leikskóla alveg, ég meina börn er ekkit að komast inn á leikskóla eða hafa ekki verið að komast inn fyrir en við 18, 20, 24 mánuða aldur sem er alveg galið að það er Hvernig er ekkit sem það á grípur Norðurlöndunum? á Norðurlöndunum er það er í rauninni allavega í Noregi og í Danmörku að þá er bara lögleg að leikskóli bara er samkvæmt lögum þá bara á barn að komast inn í leikskóla 12 mánuða og það er gott og blessað ef aðstæður eru fullkomna, þetta er alltaf mjög viðkvæmur aldur en þú veist það er foreldra standa ekki í þessari bara, svona bara þessi streita og ála sem fylgir því að reyna að koma barninu sín eitthvað, það er eitthvað sem grípur Sem og getur verið brálaga vegna þess að þú veist ekki hvort að þú heldur vinnunni já, eða eða það getur ekki er mætt. mjög erfitt að fá, dagforeldra kerfið er bara, það er mjög erfitt að koma barninu, þú veist ekki hvort það komist af og ef við tölum um kynja jafnrétti, þá er alveg galið að lendir oftast á konanum að þurfa að vera launa lausar heima að brúa þetta bil og það er eitthvað sem bara á ekki gerast í svona, við erum að tala um að við séum komum svo langt í kynja jafnrétti. En alltaf eigum að bara feður eiga að taka helmingin, það er nú bara líka ein leið að því og þeir íslenski feður eru að standa sér gríðarlega vel. Við erum mjög mikil þáttaka íslenska feðra, við erum alveg á pari við Svíþjóð sem er samt með, Fæðingarorlofinu, svo kemur þetta umönnunartímabil áður en að barnið getur á leikskóla, já, að þá er þá einhvern kemur í veginn, ljós það er bara þetta þarna. limbo, hvort að dagmamman Þá geti kemur í ljós tekið að við, það eru frekar konurnar sem er það. já. Yfirleitt og og bara svo galið að það sé launalaust eitthvað þarna, þú veist, það er náttúrulega þetta bil. Á meðan á Norðurlöndum yfirleitt er þá leikskóli til staðar, en við erum samt ekki að mæla með því að öll börn komist inn við 12 mánuði, alls ekki, af því við höfum átt bara gríðarlega gott og mikið samtal við leikskóla samfélagi hérna á Íslandi. Og aðstæður á leikskólum á Íslandi eru bara alls nú þegar, þú veist, þegar að börn eru komin 18, 20 mánada, að það er alls ekki nógu gott. Þannig að, þú veist, ef þú ert með rosalega gott kerfi sem tekur við börnum og það er, þú veist, í Noregi er samkvæmt lögum er eitt starfsmaður með 3 börn. Á Íslandi eru það 4 til 5
og þetta í allt og litlu rými eins og þú hörðu svá og svona aðri hafi talað Þannig að þú veist, ef aðstæðu væri fullkomna þá gætu við alveg gert þetta en við erum einhvern veginn að svona keppast við að koma börnum öllum inn 12 mánada án þess aðstæðu síðu nógu góðan en þegar af því að og þetta samtal sem En ef aðstæðu væri góðar, mynduðu þið vilja að samt lengja fæðingarorlof? Já, hérna, við myndum vilja bara hafa miklu meira val það og til dæmis það í Noregi þar sem að barnið kemst samkvæmt lögum inn 12 mánada, þá ertu samt, eru foreldra kvartir til þess að vera, vera sjálfir með barnið sitt ef þið vilja það. Þannig að einn stofffélaginn okkar, Hulda Margrét Brynjarsdóttir, sem að bjó í Noregi, að hún bara 12 mánada ætlaði hann að fara að koma barninu inn á leikskóla Og þá var hann bara alveg virkilega kvött til þess hún og maðurinn hennar byrjaði á því að vera að þú veist, gátu unnið 60% en fengu samt greiðslur, þú veist, fengu leyfi samfélagsins, getum að sagt, Já. Og voru kvött til þess og stutt til þess með peningum að vera lengur heima. Það svo peningar sem ekki í fæðingarorlofi, þannig að það bara 13 mánaða fæðingarorlof, þannig að það eru eitthvað greiðslur Já. Til að vera heima með banninu. Já, með að þú ert í hlutastarfi eða eitthvað svoleiðis. Þannig að hún var að vinna á morgnana og kvöldin og þau og maðurinn hennar vann þau skiptu svo milli sín. Þetta var ekki spurning um að kona væri að fórna sér í þessu en þeir voru virkilega kvött til þess. Og það sem okkur finnst svo galið á Íslandi að þú veist, það bara maður það eitthvað með skrýti við það, maður vilji sjálfur bara vera sjálfur annars barnið sitt. Og við erum það svo? Já, það svona bara við upplifum það að það sé lítið. Það að drífa þið út af vinnumarkaðin. Já, í rauninni þú veist að það sé svona, þú veist, að það sé bara, þú veist, og ég menna flesti líka bara þurfa þess, þú veist, þurfa að borga hérna af húsnæði og annað, þetta dýrara hér en þar, það eru miklu hærri vextir hér og annað, þannig að það er ekkit val þetta. Og það lítið niður á það og það eins og maður sé að forna sér mjög mikið, hvort sem maður eða kona. Á meðan að, þannig að þetta svona smá skekkja þarna, en við viljum líka, og svo erum við hagsmunafélag, náttúrulega foreldra, sem gríðarlega öflugt hagsmunafl, sem samt svo lítið, heyri svo lítið í, að því við erum svo þreytt og, hérna, með bönnin okkar, en og við viljum hlusta á fag aðilan okkar, þú veist, sem leikskóla kennararnir, en það líka sálfræðingar og fjölskylduráðgjafar og hérna, geðleiknar, sem að vita hvað börn, 12 mánada börn þurfa. Þau þurfa rosalega einstaklingsmiðaða umönnun. Þú veist, þau þurfa rosalega miklu athygli. Maður veit að sjálf sem að nú sjálf, þetta var rosalega krefjandi tímabil frá 12 til 20 mánada sem ég hef með dóttur mína heima. Þú veist, það verið að kalla athygli allan tíman. Og það svo gali að við séum að senda þá börn inn á leikskóla með fullt af öðrum börnum. Þau þurfa ekki að því að halda þessum aldri. Þau þurfa bara eitthvað fullorðin sem að sýni þeim umhyggju og hlýju og annars þeirra þarfir. Og þau kalla á rosalega mikið. Þannig að það rosalega gott fyrir samfélagið að byggja foreldra upp og bara undirbúða vel fyrir foreldra hlutverkið og vera búið að vinna í alls konar við getum komið veg fyrir alls konar bara hluti með því að veita hlúa að foreldrum strax frá meðgöngu og helst fyrr að hérna að, já, gera þau best sem best ekki búna til þess að taka vera sjálfum með barnið og það mynda þessi geðtengsl en auðvitað 12 mánada ungbarna leikskólar fyrir þau börn sem þurfa og verða ef að þeir eru til staðar og þeir eru fullkomnir eins og þeir eiga að vera með alveg bestu mögulegu aðstæðum hérna, þá þú veist, það líka viljum rauninni kannski bara létta á kerfinu fyrir þá foreldrar sem virkilega þrá og vilja vera annars bönnin sinn sjálf. Þetta oft svona jarðsprengju umræða vegna þess að, að það rifjast upp gömul svona hægri hugmynd að borga konum fyrir að vera heima hjá bönnunum sínum. Já, á ekki að borga bara konum heldur kvöldin líka. Já, þú kannast við það. Já, já, já. Þetta dettur oft í svona gamlar algjörlega skotgrafir. Og þess vegna líka viljum við vera bara foreldrar sem að viljum eiga þetta samtal við alla. Hvernig getum við náðu þessu jafnvægi? Og við erum, okkar meðlimir eru, hafa nú hérna, Árni Kristjánsson til dæmis að foreldrar hans stofnuðu rauðsokkur hreyfinguna hérna, eða þú veist, svona önnur kynnslóð feminista kallmanna sem að, þú veist, það rosalega gott fyrir kallmanna að hugsa börnin sín og ég, hérna, þannig að þú veist, þetta á ekki að snúast það er enni
hérna, bara, þú veist, jafnrétti verður ekki fyrir en að báðir taka jafnan þátt í umönnun. Þú nefndir hann að húsnæðiskostnaði og fleira að það væri dýrari vextir hér og meiri erfiðar að koma þessu húsnæði hér heldur annars þar. Já. Það er líka svona efnahags staða barnafjölskylda og foreldra kynslóðarinnar. Mm-hmm. Hún er lakari hér heldur en Norðurlöndum. Já, algjörlega. Það er ekki að laga það, með hverju er eftir að laga það? Það er náttúrulega... Almennum aðgerðum? Já. Barnabótum? Barnabótum, já. Barnabætir eru til dæmis eitt sem að, hérna, sem ég held að væri bara svona lúksusvandal. Maðurinn minn er sem sagt hálfu Íslingur og hálfu Dani en alinn upp í Noregi. Þannig ég fæ að heyra allt, hérna, hvernig aðstæður eru á Norðurlöndunum, það sem hann þekki til. Og það er eitt sem er alveg galið og ég held að þetta væri bara lúksusvandamál að að á Íslandi eru bara barnabætur nánast ekki til staðar og þarf að vera alveg undir fátæktarmörkum til þess að fá það liggur við en allstaðar annars staðar og nema í Danmörku þá ef þú ert komið með eitthvað yfir 1,3 miljónur á mánuði þá lækka barnabætur eitthvað en annars er þetta bara eitthvað sem fylgir barninu algjörlega óhá því efnahag foreldra þannig að og þetta er bara gert til þess að, að þegar þú eignast barna þá einhvern veginn samfélagið einmitt að taka vel á móti þessu barni og óháð hvaða laun þú ert með að þú ert að fá barni. Það er daginn við Guðmund Jónsson sagfræðingum velferðaríkið. Það eru tvennskonar tilfærslur sem eru er annars vera á milli stétta frá þeim sem eru hafa mikið umleikist til þeirra sem hafa minna umleikist og svo er það líka tilfærslur innan ævinnar. Þannig að þú, hérna, þegar þú ert með börnin þá færðu borgað út úr kerfinu en ekki þegar börnin er farin að heiman og þegar þú ert með hæstu tekjurnar og svo þegar þú ert aftur komin á efri ára þá færðu aftur borgað út úr kerfinu. Þannig að barnabætur er ekki, ættu ekki að vera samkvæmt hugmyndinni, tilflutningur á milli þeirra sem að stand, hafa það betur til þeirra sem að hafa það verð, heldur er það tilflutningur á milli kynslóða. Þannig að með betursettur eru bara að, að greiða sér pening á, á milli æviskeiðana og, og það er þannig að, að þegar barnafjölskyldur, þær eru með þyngstu framfærslubyrðina, þær eru oft svona, ekki komnar inn á húsnæðismarkaðinu, skulda mikið, þær eru jafnvel á leigumarkaði, eru ekki komin inn á, kannski nýbúin í námi, ekki komin inn á vinnumarkaðin þannig að þau séu með jafn hálaun og hinir, þannig að það þarf eitthvað að horfa á það hvernig getum við bætt stöðu barnafjölskyldna. Algjörlega. Og það er til dæmis bara með, ég myndi vilja innleiða svona bara fjölskyldu stefnu inn í sem flest fyrirtæki sem er með svona íta undir hennar sveianleika, þú veist, þú ert og þetta er tímabil að þú ert að fjárfesta í þínu starfsfólki, þú veist, þú hérna, starfsmaður heldur tryggði fyrirtækið eða fær eða hjálparum að koma í sig gegnum hérna, að þetta er ekki heldur langur tími og við erum að eignast líka miklu færri börn í dag heldur en áður, þannig að það er hérna, líka sveianleiki bara þetta stytting vinnuvikunar að þú fáir að koma 5 mínútur seinna því þú þarft að, hérna, að svona atvinnulífi líka taki þátt. Sko. Í Svíþjóð er þannig að, að þú getur farið í hlutastarf ef þú varst barn yngri en 12 ára. Já, emmitt. Nú er eitthvað svolítið sem að... Já, bara að sé krafa ákveðin sveigjanleika og bara skilning á því það eru náttúrulega andvöku nætur og alls konar þetta er alveg gríðarlega mikið ála sem er og sérstaklega við ætlum að hafa láta þessa jöfnu ganga upp að þá er þetta bara börn taka pláss og þau eiga að gera það fyrir með hérna. Og, það sé ekki gert ráð fyrir því í samfélaginu, þú byrjaðir eiginlega að segja já, emmitt, það. Já, emmi, það er eins og við virðist og líka við höfum bara breyst líka svo gríðarlega, við höfum fengið að því nú erum við búin að vera í samtali hérna í 2 ár innan hérna, félagsins að þú veist, gagnrýnisraddir kannski frá svona þessi eldri kynslum bara er ekki einhver amma sem að hjálpar. Þú veist, það er engin amma lengur að hjálpa, þær eru bara til henni ríf og er að vinna. Þannig að auðvitað eru þar alveg til staðar. Nei, menn þær eru ekki heima. Vangeta barnana til þess að, vangeta samfélagsin til að sinna börnunum, lendu á ömmunum. Nei, alls ekki, en hérna áður, það er svona svolítið eins og við séum ennþá, höldum ennþá að sé þannig að allavega ömmunna séu heimavinnandi og grípi. Stóru fjölskyldin séu. En veist, það er eitthvað skekkja komin líka þarna, það er allir farnir að vinna og það er einhvern veginn ekki þetta eins og kannski var fyrir ekki, ég meni ég er, mamma mín var heima, skilur þetta var svona eðlilegra fyrir 30-40 plus árum, þannig að þú veist, það er bara orðið svo rosalega mikla breytingar á samfélaginu á síðustu 20 árum sem gerir það verkum að það einhvern veginn er ekki, þú veist, það er ennþá meiri streyta og það er enginn að grípa neinstaðar og ég er alveg sammálega að hérna, bæði það að ömmur og afar eru og taka mjög mikið þátt á Íslandi
og af hverju ættu við verið að gera kröfum það að, að þau bjargjallu. En hérna, já, það svona vantar svolítið bara upp á... Þú sagðir á þannig að foreldrar og barnafjölskyldunar hafi veika rödd í samfélaginu. Fyrstu það að svona í stjórnmálaumræðan og svona samfélagsumræðan að sé lítið svona talað út frá sjónarhóli þessara fjölskyldunar? Við fórum að fund með Ásmundi Einari og hérna núna fyrir alþingiskosningarnar og áttum mjög gott samtal við hann og hérna hann hefur verið á málþingi hjá okkur sem við stóðum fyrir og hann var svo sagði það bara alveg, það er ótrúlega skrítið að þið séu raunni fyrsta hagsmunafélagið sem er að koma að berjast fyrir bara málefnum foreldra og barna en það er samt svo eðlilegt að þegar maður er með barna á þessum tíma þá bara einhvern veginn er maður eins og þreyttur á kvöldinu það er engin, en þú veist, það vantar En hvort eru þið félag sem eru með svona vakningu til þess að vekja athygli á mikilvægi fyrstu fimm árana eða hagsmunna félag fyrir já, bara, já, efnaðislega hagsmunni í barnafjölskyldna? Já, við viljum í rauninni vera, við getum, það sem að okkar ástríða er að bara opna á samtal og finna lausnir með öllum haga aðilum. Við erum mjög svona... Einmitt, fórum á rættum við hvernig þetta fyrir Íslands, bara hvaða, hérna, og einmitt þetta bara, þú veist, við viljum bara finna lausnir og reyna að og hlusta á þessa sálfræðing og annað, því að Sæunn Kjartansdóttir, til dæmis, hérna, sem yfir sko geðsviði fjölskylduverndar á heilsugæslunni, hún segir það að hverja einasta króna sem við eyðum í lífsgæði barna á þessum fyrstu þúsund dögum frá byrjuð meðgangu til tveggja ára, við erum að fá það sjöfalt tilbaka. Þannig að geð heilbrigði bara, það er ríkis, það er bara fjármála, já, algjörlega. Algjörlega. Hún kemur hérna í næstu viku og ræðið mig. Já, við höldum okay, umræðin áfram. Anna Mjöldi, þakka fyrir að koma hérna. Já, og þóðlegt spjall. Og eins og ég sagði, þá höldum við áfram að fjalla um börn og fjallafjölskyldur, en ekki kvöld, því að núna enn og eftir ætlum við að fjalla um bara hálfaðan hryllum.